Булат Ноговицын инники ыччаттаахтаах көрүөх, инньэ гынан анал ыспыраапканан киирсэн, үүппүт кыһылга Владивостокка сылдьыбыт Азия оҕолоро норуоттар кыттааҕы эргис Саха чемпиона Булат Ноговицын кыһаллыбыт. Утарсааччыта Чурапчыттан Уйбаан Кэлээгин Арбитр Есения Яханова. Күстээх эһэтин кыайда Манчаары Ильинов. Олорун хамаанданнан таарыска кириһигэр сүүрбэ үс хамаандаттан үһүс миэстэни суоттаан оҕостура хапсыһаллар. Быйыл эмиэ олохтоохтору астаана кэлбиттэр. Сахал хапсыһыктаана Территория Патушьев, Күөх спорт кытта кылаастаах маастара, тоҕуо бэс сылаах Николай Охлопков, Владимир Николаевич Данилов иитиллээччитэ. Николай Охлопков саха эрэни 15 сыллаах 45, 16 43, 16 сүүрбэһиттэн үс төгүллээх сүүрбүйэнэ, икки төгүллээх призера. Уон аҕыс сыл Румынияҕа аан дойду эдэттэрин боруонса призера. Үүппэ хокка Италияҕа Европа эдэрдэрин боруонса призера. Два балла синему, дальше 200 без оценки. Челлендж проигран, еще один балл красному. Энньэ гынан бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда, кыһыл муннуктан Эдьигээн Эччигэлээн Манчаары Ильинов быйылгы Галя Восток федеральнай округун 101 саас.